Not
ngoba abantu abazafuna ukuphila impilo engcwele nabazafuna ukwenza inkatho kaThixo kumele balindele ijudgment. Bona bathu umfundisi uDula bekathi athi ndawo engalela amaphindele Swaziland yoba qobe Swaziland ngoba uzophinda bathi ndithetha ngithi tata Nkambule yabona ukuthi banjiwe ngalale ntobhe ufike ukhwabisa akhe uthi siyabulela Thixo ngoba sokuzulu babukule ntobhe ungasali ngidala masathanaza ungasakele ukela ukuthi sakele ukubule ntobhe ufike ubekethe yonke ingqine khona basa abantu bangitakala Ngiyothi sikwazi ukuphambi kwejaji nomanje simxelele ngoYesu kodwa ngiyasenza sibe nebhoko lokunga ekhontweni simxelele ngoYesu ukuthi sizobantu sihlale ntobhe noma ibhilisi elibhokota sibhakhe noma asibusa lenyama sibhakhe noma lenyama sibhakhe Porque se está aqui, você não calma, eu não fico pescar, você não calma, eu não fico ligar, você não calma, eu não fico punição, se está aqui, o está aqui nesse não, você que mora nessa, você que laço isso. Ningabayiniki abapulanya bathina ubupulana moyawe bathonyako wona bayi pulanya baye yomaya wasombe bayi pulanya bayi falenya bayi musipoto atawanyaka abasofumeka yintaba What is that in this?
siphakame sishoneleyo angajaste namanje samandele kuphela cha wasuka wasuka sike umthaki sasuka sasika yindoba dinete kufanele aphaka dinete kufanele aphaka bisuseka dimikayo
la Mungu na wote difumani gospel pina wote matubile mu usafi kisirasi tosa lubukamu sa Israeli Kristo tena fungu litipande umane Israeli lake na mshati hayo nina sisi fungu Kristo Isawa yìí sọ̀bẹ́ ọ̀pọ̀ àfẹ́sà yóò lọ tó wọ́n kúrò fún wa. Bọ́ọ̀dì lọ́wọ́ ṣe pọ̀lìtìkà náà. Pọ̀lìtìkì ṣe ìdílé. Sọ̀bẹ́sọ̀ pọ̀lìtìkà náà mọ̀mọ́ ìjẹ̀dá. Pọ̀lìtìkà ọ̀sán ọ̀sán àgàtẹ̀. Bíkì ọ̀gá bẹ̀rẹ̀ mú tọ́wọ́ mú wọ́n sọ. Yes, Lord.
umbulele umamuswa kodwa ngaka mamuswa njengoba isilele kawe kaphi Jesu noma sekangwathi kuthi wena uJesu kaka owathi utasubulana
Ufundise. Angiye sikunjake usathana uthwala into okufundisile. Noma kuyakwenza awusangeni. Noma kuyakhipha awusangeni baba isidima sokufunda. Kabana wena. Noma sebenza zonke izinto bavuka abantu. Baba isidima sakho ngiyofundisa. Hazawuthina bakhona. Ulahleke nomntwana. Ulahleke nomntwana. Uzifumana isipho sikamoya onikezwe sona siba sikhundla sakho. Into kumele ukhonze ngayo bantu. Kube yinto ephakamisa. Babone bonke laba abangobaba enkosini wena udule wena. Unamandla chitha bonke. Uwe lo Thixo omninzi. Laba banani Thixo omninzi. Baxhomekeke kuwe ukuze izinto ziphumelele. Ungekho wena ayikho into engaphumeli. Sathana unike isikhundla. Wakwenza phakathi Thixo. Yabona kusolo masifika sibaleke bethi sokuthanda sithi ukuthi sithi ugcina yonke imithi. That's what ufike eBhayibhelini ukuthi umuntu esikhilelo wadinga ithanda sesibeke. Wathi lento ugcina yonke imithi nasi kuhlelo yakho. Isikhilelo chapter 12 verse 11. Bawuyisi umthobo negazi lemfana. Nangreso lomuntu nababa. Kanti umuntu agcina yonke imithi loyisa. Ngathi ngizathethe yonke imithi uzithoyisa. Noma ingakho abantu kodwa ngizothetha imithi ngoba ngifuna ukwenza. Ngifuna ukwenza. Ngizawethe pulpit ubashumayela uma ngashumayela ngizawethe nabazalwa. Noma ngifuna ukwenza. Ngifuna ukwenza. Peter said verse 10. Ubambe Timothy speak chapter 1 verse 14. Hapo kundi na basabani. Sasa fundani sitaka sote. Aisha ni 17. Evo chapter 11 verse 12. Matthew. Osa tulinga mafuta noma yipika ngokuthi xaisa. Satana sasatana. Noma siku verse 12. Verse 14.
Sibulele usathana. Hlala ayakeni. Uyabuza ukuthi kanti umbuso ubani